hommikus. Joo, että tänään meillä on siinä Slendermanin video. Kussa on Slendermanit. Niin. Ja tänään on meillä Slendermanin jaht. Täällä pole kuskille. Ma näitan teile ühe maja akend, mis ma olen ära lõhkunud. Aga see on salajane. Kellegile te sellest ei räägi. Ma vanematele mitte. Ei. Ja selles majas, mis ma näitan, seal elab 4 Slendermani. Aga 3 tükk on surnud, sest et ühe lasime me koos sõbraga maha. Ja ainult üks elab seal ja teda me otsimegi. Et tema maha küttida. Nii et... Olge valmis. Mul on püss kaasas. Ja kui mul püss kokku on pärises. Seal on see aken seal taga. Näete. Ja. Kus Slendermanin praegu on? Seda ei oska öelda. Puupalgid. Seda pole näha praegu. Siin tuleb veits ronida sellepärast, et... Oh my god! Appi! Oota, ta on, ta seisab! Me peame kohe ära jooksma. Ma loodan, et ta meid kätte ei saa. Ta on seal! Jookseme! Siit päris halb minna läbi. Kõige vähem nõgestada on igal pool. Seda on sealt august näha. Levi hakkab ära kaduma. Ma proovin teile selle video veel lõpuni teha. Nii et peame ma siit sõvast kaugemale saava. Ja taega koht. Ja tere tulemast. See koht, mida ma... Ai! Seda pole seal. Meil ei hakka läbi kaduma. Praegu on kõik korras. On igaseid suguseid asju maas ja siis ma võin ühest kohast taale kui kukkuda seal Slendermani kuna me ka näha kui me sureli peage mulle kaasa. Oh my god! Yes! Jõudsin! Jõudsin tas mööda! Ai, internet! Ei! Oh my god, ta jookseb! Ta on nurgada! Ta tuleb teiselt poolt. Ta jookses teisele poole. Ma lähen. Vaatame. Mul täna veab. Slenderman on kõige osavam. Slenderman. Oh my god. Te näete teda. Oh my god.
tai vähemmän te juoksee. Oh my god, ei, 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 ei,